What's occurring? Ruth? So ti wedi clywed na o blaen i ti? Original script hwnna, original script. A tro cynta fi ti fod ar y siow? O'n i'n rhy nerfus i cwrdd ti, O, a na. ti a ti. Na. Ond dwi'n dwlu ar y rhaglen. Na'n gweud y gwir. Yeah, really. Na'n gweud y gwir nawr, agos ti fod yn dysgu Cymraeg i ti, so... Wel, wel, dysgwr a dwi, yn Gymraeg. Nes i Gymraeg yn yr ysgol i lefel O, a lot o ffrindiau dy fi yn youth theatre yn siarad Gymraeg. Ac, dwi just yn, wel, dwi wedi wneud iaith ar daith. O, iawn. Lot o sbort. Ie. A gyda Gillian a Lisa. Mae fe'n bref iawn i ddyr arno. Os agos na, mae fe'n bref iawn. Bydd yn bref yn Gymraeg. Ydal? Dew. Mae fe'n iawn, Dewr. Da iawn. Ac yn napar y gyfeidio dim, achos ni di'n dda iawn ar S4C, achos mae hwn wedi gwneud bwoleth mas am y Gymraeg ein wael y fforno. Dwi'n ti'n iawn. A fi'n gwybod. O ddim fydd nhw, llongyfarchiadau ar ddysgu Cymraeg. Ie, wara teg. Benderfynus di bod ti eisiau gwneud? Mae ambition dy fi i wneud rhywbeth yn Gymraeg ar y S4C mewn drama. O'n i yn Pobl y Cwm pan nes i iaith ar daith, ond fel Ruth Jones, ond dwi moyn wneud rhywbeth, cymeriad dramateg. Os ti moyn dysgwr Cymraeg yn y raglen, da fi arno, do? Hwna'n berffaith yr un, byddai'n berffaith. Ond ti'n gweud, ti wedi dysgu beth yw what's occurring yn y Gymraeg? Ie, ydw. Mae e'n, wait for it. Beth sy'n occuro? Da fel. Wel, fi ymluno o bobl eraill yn rili disgwyl mlaen at weld raglen ola Gavin and Stacey Nadolig hyn. Don't let it be the last. So, beth oedd y ffilmio fel i chi y cast? Roedd e'n really hyfryd, achos roedd pawb yn just hapus i bod yna ac yn joio y tro olaf, a just yn dod yn gilydd ac yn pob diwrnod. Nes i wneud penderfyniad i just joio pob diwrnod, achos dwi'n gwybod bod popeth yn mynd i gorffen. Drist iawn ar y diwedd, achos ar ôl y shot olaf, roedd y sound engineer yn chwarae y cerddoriaeth theme o'r rhaglen. Roedd y director yn dweud, right, that's a wrap. Tell me tomorrow, I'll wait by the window for you. A roedd pawb yn crio ac yn cael cwtch mawr. Roedd Joanna Page mewn floods of tears. Just really hyfryd. Achos roedd yn, 17 oed. Mor hir nôl yna. Ie, achos mae'n ddiddorol, achos yn amlwg chi wedi bod eich gilydd siwd gymaint o amser, a wedyn ti'n edrych yno ti a rhywun fel Rob Brydon, yn gwybod, chi wedi'n nabod eich gilydd ysgol? Ie, o'n i yn yr ysgol gyda Rob, ysgol Gyfun Porthcawl, a just lot o sport, lot o fun. A o ti'n gwybod bod ti'n moyn fe i wneud y gymeriad yna? O ti fel, pan o ti'n, that is Uncle Bryn? O, ie. Ti'n gwybod? O, ie. Does neb arall gallu chwarae y cymeriad. Ni'n fel teulu mawr. Ie. Yn nes. Bach fel ni. Bach fel ni. Yn rhaid seis i ni. Mae nhw moyn bod y gilydd, ni'n gorffod. Beth sydd ti'n gweud oedd fel big break ti? Fel East is East, Fat Friends? Wel, o'n i yn y ffilm East is East, a roedd Mela wedi weld fi yn y ffilm, a roedd hi'n sgwennu Fat Friends at the time. Es i am cyfweliad ac yn cwrdd gyda Kay, and just, got the part. O'n i'n sgwennu un phennod yn y pedwerydd cyfres. And of course, nes i cwrdd gyda James Corden yn Fat Friends. So hwnna rili di lliwio cwrs bywyd ti wedyn, o fe? Ie. Cwrdd James fel So, siarad am James Corden, fel ydych chi lan, neu pryd ydych chi lan y syniad am Gavin Stacey? Aeth James i priodas yn Barry. Mlynyddoedd yn ôl. A roedd y grŵm yn Saesneg a roedd y bride yn Cymraes. And just ddwedodd wrtho fi, ti'n meddwl, beth rili
good idea for a drama, a one-off drama about a couple, an English boy, Welsh girl. Just achos sy'n weld dwy grwpiau o pobl yn dod yn gilydd. Pobl hollol wahanol hefyd. Yeah, exactly, yn gwmws. Yes, it's a Cymru, fe. A felly, o'n i'n aros yn y gwesty yn Leeds ar ôl ffilmio yn y diwrnod, a just yn cael drink yn y bar, and just gwylio pobl, like people watching, and just go, oh, that's the geeky uncle, that's the drunken auntie. And just, o'n i'n sgwennu like a treatment, and yeah, it kind of went from there. Fi'n bod Gavin and Stacey yw'r prif cymeriadau, ond fi'n credu, mae Nessa hefyd, ti'n bod, mae hi yn rhan o hwnna i gyd. Fi'n bod Gavin and Stacey yn o'r rhaglen, ond mae pawb yn gwybod am Nessa. So, siwr ysdi lan gyda'r cymeriad naden? Dwi'n credu bod Gavin and Stacey ydy'r main characters, ond dwi'n credu nawr bod mae pobl yn moyn gwybod beth sy'n mynd i digwydd gyda y ffrindiau Smithy a Nessa. Ac dros y mlynyddoedd, dwi'n credu bod mae lot o diddorol wedi digwydd gyda Smithy a Nessa. And yn y dechrau, o'n i'n moyn Smithy a Nessa i bod yn just opposites, ond with lot o pethau yn common. Okay. A y pwynt dechrau i Nessa fel cymeriad yw, mae hi'n canu Wild Thing at everybody's wedding. Achos dyna fi. Dwi'n canu Wild Thing trwy'r amser. O'n i'n canu yn y pub yn Porthcawl wythnos diwetha. Yeah, I just really love that sort of like, Wild Thing! A dyna'r starting point. Mae'n odd achos dwi'n really dwlu ar Nessa a dwi'n credu bod mae hi'n byw i mewn i. A pan mae problem dy fi, like, o sefyllfa anodd gyda rhywun, dwi'n gallu gael, oh, love, back off. Mae'n really handy iawn. Ond gyda, mae'r gyfres yn global nawr, fel ni'n gwybod, a mae pob math o bobl wedi dwlu ar y cymeriadau. Ro syniad i nhw pa fath o celebs sydd wedi dod lan ato ti a gweud, oh my god, fi dwlu ar Gavin a Stacey. Wel, dwi ddim yn gwybod, really. Mae lot o pobl sy'n to just dwlu arno fe. Ti'n wario na lawr yna? Na di Mr Obama wedi dod? President. I don't know, really. Wel, nes i cwrdd y President Obama 2009, credu, yn Downing Street. A pan dwi'n nerfus, dwi'n just yn mynd really, really Welsh, a fy acen fi yn just mynd really, really Welsh. And he came over, and really dal, yeah. Okay. Handsome, yeah, just gorgeous. And o'n i'n just yn edrych fel hyn, just yn mynd, oh, hello. Mae fe wedi ennill yr election, right? A dweud si, congratulations! Brilliant! Fantastic! Oh, God. And he dwedodd I really must learn how to say that. Brilliant. Fantastic. And then, fe ath just i siarad gyda rhywun arall, a dwedodd si, do you want a copy of my DVD? I'm Uncle Gavin and Stacey. John, ti erioed wedi trial actor flaen? Achos yma, ti ddim feol nawr? Ie, falle gyrfa newydd. O'n ysgol o'n i'n yn y sioe Nadolig, o'n i'n Herod. Herod? Ti oedd Herod, fe? Llais dy am Herod. O'n dwbod. Dwi'n meddwl mae llais e Ruth, he's very dulcet tones of us, Mae'n good actor. Mae rhaid i ti wneud
audiobook, autobiography. Na ti, to, na fi. Yeah. Nes i dy fach o promotional work o blaen, o tio hwnna, co ti, wyt Oh, no. Is it Izuzu or Izuzu? What do you want me to say? In Welsh would be Izuzu. Zulu. How do you say it? Izuzu, I'm going for. Dim gwaith gore fi. Dim gwaith gore fi. Gwed y Zuzu nawr, rwy'n ti gwed e? Izuzu. OK, Ruth, neu rhywbeth gwahanol to i waith teledu. Sy'n bod yn y West End. Sister Act, fi'n caru Sister Act. Ment. Siwyd joio Stephen? Oh, roedd e'n really fantastic. O'n i'n very nervous iawn pan o'n i'n derbyn y job, just yn meddwl, oh my God, what have I done? What have I done? Achos dwi ddim wedi bod ar y llwyfan ers, oh gosh, 2006. And just really, really lot o ofn da fi i bod ar y llwyfan. Ond, just one of the best things I ever did. My sioe Sister Act and just very uplifting, you know, lot of fun. And, ond roedd yr ofyn i yw beth sy'n mynd i digwydd os dwi'n anghofio fy geiriau. And just, o'n i'n fine, except un noson, o'n i'n canu can, just fi ar y llwyfan, a just yn anghofio y geiriau. A just, o'n i'n canu fel hyn. It's all going wrong, I'm losing the plot, I really don't know what to do. A roedd yr understudy yn rhedeg round on her wings ac yn shouting, fog machine, fog machine. Oh yeah, the fog machine is there. Just having heart attack ar ôl y show. Just really, really scary. Oedd Nessa yn cripo mewn ambell waith? Do. Achos pan dwi'n dod ar y llwyfan i canu fy can a fy hunan, roedd rhywun yn yr audience yn just neud y wolf whistle, achos o'n i'n just gwisgo nighty a little night cap fel hyn. A just roedd rhywun yn mynd... So fe, o'n i'n just yn edrych arno fe ac yn dweud, ow! Roedd y audience, ar y diwedd y sioe, roedd rhaid i fi, achos o'n i'n chwarae Mother Superior, a roedd rhaid i fi edrych ar y nuns ac yn tell them, you know, i bod to be quiet. A ddwedais i, can I do a little bit of Nessa in that bit? And the director yn dweud, yeah, of course. A ddwedais i, oh, back on! Right then, munud i fynd, boes bach. Amser i ni fynd ar y ffist. Right there, pwy sy'n dala peli Ruth yno? Oh, Ruth, let me help you with your balls, all right? Nesa. Ruth ar y draden. Os i ni wedi cael 2 Jonathan Davies ar y rhaglen ma, llwn ni cael 2 nesa hefyd. Ugen eiliad, Ruth, OK? A mae'n amser di yn dechrau nawr. Oh, hang on. Hang on. I picked her hand. Hang on, you've got it. That's it. Go! Hey! Get it popcorn. Diolch, Karen. Diolch yn fawr, Karen. Funny. Right, beth oedd y sgwr? Well, surprisingly, stickers di, the 55. 35. Wel.